Fáilte rúbaisteach chlár eile go PLAIC. Is mis sé bristan na Gaeilge agus tá mis sé anseo cabhrú líb war meallach a dhéanana siad an stór inta fís anna tal ar fáil an saobh fólam TG Ceathair, chomáile bh réiteach caifé bhrá go chuid custaméí. Nis, chlár an léineo be muid a castar le femine chóg, be muid a donna níos mú pléir an ghearscéal An Cluiche Mór, chomáile go leor eile. Nis, chuirm is tús le chlár an lé inneo, le fís an de chuid blog TG Ceathair ón trá imime thuairim. Srá a lorginn tuairimí ó dhéagóirí fudfad na tíre faoin na gcuid caithimseirí agus gachbhfuil arsúlachab ina gcuid síolta persanta hain. Nis, saoil linn go béalán rí dús san eagrán seo agus casamid le rosemary. Aibríonn mé siopa tá go leor daon bhagam caithfidh mé na lipídaí ar fád daonmh sa siopa tugann sé go leor am ach, airgid. An rud a chuir an feargarm ná mheabhairshláinte inscne an cédal síos an bearna pá. Níl si có donna éireann ach timpeall an domhan le caithfidh ná obair 15 mí i gcóir an pá céine a fáin fear i bliain. Agus fáin ná trocha fan géad níos le pá ná fear, is is siúil fearalta. Caithimid a bheith ar level céine. Rinne mé písbíocht taide ó glór Frenchí dúirt glór daoine go muid ábalta chuirmeach inscne a réitiú i gceann 300 bliain. So, ceapann go caithimid níos mó obair a dhéanamh go leor obair a dhéanamh. Támuid stád is fearr ar éire seo tá go bharc. Seán áte mar an shells an foran Leibhéal na leathan. Ní raibh sé seo ionach ag Leibhéal an bliain seo ach freisin ag teach síos agus ag breithnú ar na cluichí beag. Tá sé deachar chun dul thar go Anfield agus tá sé fiche náid síos an bóthar má teach chun tacaí Teanga Park so tá bracht ar an ballisí staire agus stairn sé ná ligda a páistí fáú sa ceapa gohfuil pell just ar an televíse. Ceapan is rud an brownnach é na nás sport, mar ní ceapan gohfuil an takeíocht chéile. Tá buaclaí ceapa tá mé géirí bheith am peladóir. Tá sé an brownnach ag fecinn deir cholíní gágáil sport nó i grá dimar mé pell bhí sé go híonach ach ní mé chundul arás. Tá sé an cábhar do mo cré ceapan an topic sin. Tá mé críní má bliain level IS agus an siúnta mé gáil go dtí an card school chun chusa barbaraach déanamh. Mhaithí an brúnach ag feagáil na scoile. Mar bhí mé ag an scoil sin de thart fa 6 bliain inis agus bhí mé is scoil trí bhean na Gaeilge a 3 bliain agus inis tá mé ag feagáil chun rudaí go na dhéanamh merla. Bé méid Johnny rudaí le daoine nua agus bé méid an nervise, bé sé agsúil a feadh amach mar chuid den na facalaí agus na rudaí mar sin a bhí méid fóm, bhí siad in Gaeilge so béidir go mé measca suas faoi rudaí an eile. An cóirle a thorfan de daoine aige na tá ceanna féinna dhéanamh. In na fóram, an dúchláin is mó de daoine má ís ná go bhfuil go leor diútachas ar na mheabhairshláinte agus an nuacht denam cinenne chun fécinnt ar an taobh dearfach de gachfar a thuirlíonn. Tá fadhbanna mór thimpeall orainn agus beidh go leor fadhbanna sa saoil ag gcónaí, mar sin níl aon bhaithis díriú ar na rudaí diútacha nuair is féile leat de héile caitheamh ag díriú ar na rudaí dearfacha agus a bheith níos sásta leis an saoil. Déireann mo chuirde gur duine an dearfach mé agus is gur féidirlumm na rudaí dearfacha a eiscint ag gach aon rud a thuirlíonn sa saoil. Dumsa na rudaí dearfacha nó na rudaí beaga. Cosú le madra eiscint le cóta á caitheamh nó aon eiscint san air nó an spéir gurm eiscint ar maidin. Ní bhí meid díriú go mór chun ar na rudaí diúltacha beidir má tá méid déanach ar scoil ní rudaí mar sin ní chuirn sin isteach ar an tuis go bhfuil iscom go bhfuil mé an spéir eiscint agus go bhfuil madra caitheamh cóta agus bím ansásta mar sin. Tá sem agam don san corp agus sa sláinte fysica agus mearach. Is bralam an cucaracht bhí mé gannaí ó éis iontacht óg
Yeah, tugann sé seansú just sosa eile gach rud eile nar bhíon a cugarach just bíon an insin as gach rud eile an staidéir an obair gus codíonn sé go mór le meabhairshláinte leis an éiríonra. Sílam haon gúil sé ionach táhachtach an sláinte meabhairach a dhéagóirí san áireamh. Sa lá thaitníonn tá codúir rudaí inar míon ag chur éifeachtóiring agus tá sé ionach táhachtach go míon muid a gceannaí rudaí leis an sláinte meabhairach a cinneal go mói. Buachalaí níos mó sílam, just bíonn siad ag smaoinú nach féidir lá lorta daoine bhí faoin meabhairshláinte just mar bíonn siad buachalaí sin nó, so tá sé Jackar go leor má bhíonn tú a buachal lort faoin do chuid meabhairshláinte agus tá sin brónach leis an éiríonra. Gentim leat a ghúltach. Cáilín bácáil agus cócaireacht lenar meabhairshláinte. Anú, is breálamsa a bheith bácáil cácaí beaga le réimse le mo chuid customéirí sa muristapos. Haine an trásin go mór am géisteach le tuairimí ísóg na tíre. Is an am ceolanis. Agus sean ór an orsa, cé go gastar go minic sa láthainne bhana, gasúr is múchasan sa. Agus tá duine go le géisteach le ceoltaíoga agus is a duine an jab go nór an Cúnla. Hop! Ish, agus cáca beaga rinne meáin. Agus. Slán. Hain tóran sin go mórlam. Har bheith spríúil, agus an cailín Cúnla a gaiirí níos dána de ré mar tá tóran a go le ré. Haine an tunla chun ar a grit nó an chláiseach mar a thugtar réir, agus a cantartín lam freisin. Am téanais, mar gúil mit gáil brise fógracht a gairid a bheith ein. Náid go dearma gúil na mírin na sear fad chomála go leor eile le fáil ar an siomhgréasáin fólam TG Ceir. Feice me gan rá vendership. Slán tamlín.
Fáilte leis go PLAIC. An chlár na mleanú de chuid gon stór físeanna le fáil ar an saomh fólam tíre ceithir. O cuimhin le bhfuil le hána gromid de plé an gear scéal an Cluiche Mór le hógaí ó céalachar. Chuir láir athóir GAA beo tíre ceithir agalamh ar leachan scéal. Bhí mu an anna chuid mathúchána eáil díreach héis an chluife. Brón de bhar bása ahir, áthas de bhar go hrúisiid an chluife, agus frostachas de bhar droch iompar an túlaháineach. Well, tá máirin is go beagán níos mú plé a dhéanamh ar an scéal sin inne. Déanamid beganín plé ar an ghearrscéal an Cluiche Mór, agus ar nóí na tréithe a bhaineann leis na charactair, na príomh-charactair sa scéal seo. An scéalaí a hain feicimid ar dús gur duine cróga é. Is duine cróga é agus léironse a seo nuair a hainse amach ar an barc ar an géadal síos. Seachtain roimh an gluife fuair athair leis bás, ach chuine se a bhisneach agus dairí leis ghulamach agus a fáirte imirt ar an lámór. Chomáile sin is duine ceandána é, seasan sé an fód, sáiríonn sé na deacreachtaí, éiríonn leis an lábhanócht ar fháil ar a chéile cóthraich an súlamhánach. Nuair atá rudí deacair, nuair atá sé faoi bhrú, feicimid gur duine cliste é. Is duine cliste é mar smaoinann sé ar phlean. Chun teachtaidír ar na maslaí ar fádach leisann sé, smaoinann sé ar phlean cliste leis na pógaoiní. Agus bíonn sé cinnte go seasann sé suas. Is duine brónach é chomá. Feicimid an brón atá air agus é a smaoine ar a athair le linn an chluife. Ag tús na chluife, tar éis na socraide, bhí brón air a tháinig sé amach ar an barc. Dúsáid sé an brón sin chun é a spreaga le cluife iontacha imirt. Ar nóí le brón tag an uignas. Is duine uignach é, agus feicimid é sin ag deireadh an scéal bhí sé ag gcuireadh gomach athair in aice leis. Feicimid go raibh sé a breanú siar ar na hamantaí a bhí ag athair i láthair ag na cluichí. Ach, mar dúirt me bhí sé cróga, agus cé go raibh uignas ar bhí áthas an damhnair gur éirí le an bua áil sa deireadh. Ar nóí léachan imirithe agus léachan scéal nach duine ionintach a bhí sa scéalaí. Ar an tíbheilide feicimid difriocht idir an scéalaí agus an súlamhánach a chéile cóthraich. Ní féidir le chulagan a bheith cho ionintach céanna agus is drochréithe a bhaineann leis an súlamhánach in áiríre. An chéad cheanna hasan amach ná gur duine maslach é. Is duine maslach é mar caitheann sé go leor maslaí ar an scéalaí. Tá aige go le athair tar éis bása áil ach is cuma leis. Ní caitheann sé go deas leis le linn na cluife bíonn cúpla sunk tugtha ró, agus léironn sé sin gur duine maslach é. Is duine cruúálach é chomá. Cé gur sé maslach go tús leanann sé rá agus pucann sé ar chalíonn an scéalaí ar áine, droch rudaí ráite a rís droch hanga in úsáid aige. Ní duine deas é duine cruúálach atá i gceist. Chomá céanna is cluife iománaíochta atá siúil sa scéal seo an Cluiche Mór, agus feicimid gur duine ildánacha. Cé go bhfuil se go maith tuairteach na maslaí agus drochhanga duine droch féasach tá sé ionintach ag imirt iománaíochta, agus sé an súlamhánach a aimsíonn an chéad chúil sa chluife. Tá sé gobar go cruúa sa chluife, imrionn sé thar bar ach sa deireadh ní éiríonn leis an bua áil. Is duine aineolach é chomá. Uaireanta an chéile bhíonn le duine aineolach ná nach míon ólas acha ar rudaí, ach bhí an tólas sin aige go raibh athair an scéalaí marmh, agus níor chuir sé sin isteach nó amach ar an iompar a bhí aige. Chomach céanna détárá go raibh seans go raibh sé homofóbach leis na pógaoiní a cathú ina ró, ní raibh sé sásta ar chorbe. Ní raibh sé deas fiúna ar thuig sé b'éidir an luach a bhainach le cadramh idir áine agus an scéalaí, an tacaíocht a bhí áine a tuairt gon scéalaí, an grá a bhí idir atrab. Níor ghlach sé. Leis an gadramh sin caithmuid breanú ar an ngrá a bhí atrab, ach go duine aineolach níor chuir sé aon luach nó aon sim sa cadramh sin. Sa ghearrscéal an Cluiche Mór caithmuid súlanis ar na téimeí atá sa scéal seo.
Ar nóí sa teideal an Cluiche Mór, tá sé seilr go bhfuil áit lárnach ag an spórt sa scéal seo. Leis an mheabhairshláinte seo, rihan mheabhairshláinte an spórt tríd an ghearrscéal leog. Ag tús an scéal, cleisimid agus fólmíid go bhfuil deacrachtaí ag an scéalaí, duine go na príomh charactair. Ach, éiríonn leis na deacrachtaí seo na háú. Leis an mheabhairshláinte seo, is féidir breanú ar an spórt mar a bhach an síl. Nuair a bhreathnaíonn tú ar deacrachtaí a bhach ag daine sa síl, na síl farsanta, tá sé tharbheith tábhachtach go núsáideann siad láidreacht, go mbíonn siad cróga, go mbíonn misneach acha, chun cinntiú gur féidir ó leanúint rá. Siod a rinne an scéalaí sa chás seo. Cé go raibh deacrachtaí an, cé go raibh fadhbanna, dúsáid sé an nearthain, agus deimhre leis. Fuair sé an lámh an uachtar sa Cluiche Mór. In san scéal chomá, léirítar go leor téimi difriúla, go leor acha mar a tharlaíonn sé a thosaíonn leis an litir sí, clán, cárdas agus caibhlinch. Leis an gláán ar nóí, feicimid go raibh bás sa chláán sin. Thar bheith bránach agus uignach nach raibh sé cáilte ach seachtain roimh clificeanais i barc an crócaí. Ach, tháinig muid céir de rinne an scéalaí. Theas sé an fód, chuir sé ar an gheansaí agus ris sé amach ar an barc. Agus deimhre leis an scóir cinúnach a fháil. Becheart gomach an clán anbhródú las. Smaoine sé ar a chláán agus ar an barc, smaoine sé ar a athair. Le cárdas, bhí cárdas idir a hain agus a chalín cara áine, bhí cárdas idir na himróí eile, an lucht tacaíocht a bhí an. Ní dearfann gur an cárdas céanna le feiceáil idir a hain agus an súlamhánach, ach sin mar a bhíonn le céile córaigh. Seasan tú taobh le daine, seasan tú an aghaidh daine, ach leis an cárdas is nasc iontaach atá i gceist. Mar dear an seanachil is fear cárda ná ór. Ach, bhí bán óir aige ag deir an léich amach i barc an crócaí. Maidir leis an gaibhlinch, an Cluiche Mór, teideal an ghearrscéal seo. Nuair a bhreathnaíonn tú ar chaibhlinch ar bith, an chaibhlinch is géire ná cúlín amháin idir na foirne ag deire an cluiche. Cúlín amháin a scóráil an scéalaí a hain. Theas sé an fód, deimhre leis an lámh an uachtar a fháil sa scéal seo. Leis na téimi seo ar fad, feicinn tú cuideacha mar a dúirt me a thosaíonn leis an litir sí, ach an spórt a gháil tríd mar mheabhairshláinte. Maidir leis an ghearrscéal an Cluiche Mór le hógaí ó chéalachar, tháinig muid go leor go na tréithe is eár agus na tréithe is measa a bhhainnean le spórt, agus a bhhainnean leis an síl ar nóí. Phléim muid tréithe a bhhainnean leis na charactair chomá, agus tá súlam má tá sibse gimmert cluiche go gasa sibh le duine cosa leis an scéalaí, seachas casa le duine cosa leis an súlamhánach, duine maslach cruálach. Rud eile hasan amach ná le láidreachtaí atá ag daine, sáiríonn siad deacrachtaí, agus sin mar tháinig muid sa scéal sin, na tréithe sin a neartaí an daine. Cén fá beidir a chur tusa sim sa spórt an chéad lá riamh nó cén fá thosadú a gimmert spórt. I mo chás hain ceapan go neartaíonn sé daine, tarnaíonn sé pobal le chéile, agus rud eile bailach ionintach le cuineáil aclaí. Baineann tú sár hanamhas agus mátá an tá leat, fáin tú an deis beidir le gáil go fada le parc an crócaí agus tagann tú bhaile le bán óir i do fóca. Rinne máire an chuirsí san na tréithe tal le feiceáil san ghearrscéal. Feicim muid gúil an difteachtaí idir na charactairí ar fad, agus tá sé tharbheith tábhachtach gúil curmachad ar na tréithe difriúla atá ag na charactairí ar fad agus úidir na staidir ar scéal. Gael ildánach a bheith ainis. Fille, eisteoid, múnteoid, conolach tharbheith simú. Tá sé fíor tábhachtach gúil ólas ar a híal agus tú idir na staidir ar a chud uairscéalta agus ar a chud filíochta. Seo prófílinis ar Phádraig Mac Suibhne. Na feic gach a bheicear. Fille, scríbneoir, aisteoir, múnteoir agus maverick. Rugú Phádraig Mac Suibhne an 1942 tíh muid a bhaile ar durathe i dtír chonaill, éit a bhfuil cónaí é go fáil. Bhí beirt déirithe agus beirt deirifre aige agus é ag fáis níos in éileacht tír chonaill. Deag Phádraig an bolle nuair na raibh sé 1 bliain deag bhís le tuairt faoin na aistear aideachais, bhain sé céim amach sa stéir agus sa Ghaeilge an Ollscoil 1 nuad.
tre a ro sé a réite féin le bvé in na hairt. A, níor bhadar gur heigse nar ó bóthar na sagartóracht fan na chonne. Go dtí an láthainniu hon, tá achas orm go neathí mé go mánuad, agus tá achas orm gur agni é. Chuir sé seáil ag teagas leis na breithí Críostaí nun Geilgan sular bhain se ar diplomas na jazzama I mála clia. Bhí sé jazz bheith ágam mála clia inscne seascatí tan taimí sin ará. Fós Phádraig sa bhiliain 1960 sa seart agus bhí cuigear clonne é féin agus ar a bhain. Scar siad tomul in a dhé sin. Jerin gur chur mé sim sa scríbneoireacht ar dús nuair a bhí mé tróntaí sa staidéir, sa hála staidéir gáiste ánan i litir ceann. Bhí ó rudí baga a scríomh agam leis an amach ar thart. Nuair bhí mé mánuad, scríb mé písaí baga an Gaeilge dáibh, bhí iris a gén iris leor agus bhí písaí baga agamanta. Chochaí Phádraig sim sa litríocht agus é gobar mar bhúntear dhéar-bhain scoile agus mar phríomhaide. Bhí Phádraig ag aisteoireacht agus is siomaí uair a bhí se le feiceáil ar an scéalainn beag fásta. Tá piúma seo thar a bheith sa múl. Creidim go bhacha sibh cúpla ceann. Tháinig? Is siomaí drama a bhí Phádraig Mac Suibhne ina híal pásanta fásta. Hála gur gó mé mí na baltain in 1974. Bhí mé mar leas phríomhaide in Réimse. Bhí mar áthair hain mar bháil den sean IRA nuair a bhí an cogadh na síorse an agus an cogadh cathaire. Agus is átha go raibh cuid den tradiisiún sin sa teile agus i mo chrí hain. Bhí mé bríosún Bortlaoise. Ní raibh mé ceantathe a riamh, cúisiú mé ach ní bhuaithe ceanta mé. Dé gan méidir hála dul láraigh ar a híthir litríochta agus fáilsiú tabhsí an chrégan tomul bag in na dhé sin. I meas na leor ile de chuid a fáilsiú, tá spáisteoireacht, solas weagna agus an teaglás in dhéhbhíl agus a thabhairt. Tá cail faoi lé ar a chuid gearrscéalta fásta. Pléin Phádraig Mac Suibhne cursaí an taoil ar bhalla siimplí. Tá an tuaignis, cursaí caidrih agus an mhóraltacht mar héimí in na chuid filiachta. Rud a tal le feiceáil sa déin cáil scarú. Dás an smaoinú do chol scarú as an amsir an refren a bhí an a lár na nachtatí. Na daoine a bhí go hart sa refren I caint faoi chol scarú agus rudim. Níor hiag siad san go dé bhí a gceist ag páistí bag, ag teachta má an doras ar maidin ag gan ar scoil is teach ar ó as intas idir na teismathirí an. Nar a bhar bhád don na páistí sin, da mé ó an fear agus an bhean scartha úna chéile. Tá gá íomha an sin, duine atá úil, duine atá sásta le rudí baga, simplíocht an tíl, rudí dúthasatha. Agus an duine eile a bhfuil leis be nua amsire, daoine amáú agus daoine thucail leat an bhrág a chur ar an chois eile. Thucail leis an bhean a bheith mar sin, thucail leis an ár a bheith mar sin. Ní léiríonn sé go bhfuil duine ag tíomhháin ná tíomh eile. Is lé gur síl thar a bheith spéisiúil ag Phádraig Mac Suibhne. Tá sé ríthabhachtach cúlra bheidir an údar agus tú gar a cíal a bhainte a go daibre. Well sinna bhfuil weimse go neagran seo go PLAIC. Má spéin le beantar éil se bhólam, is féidir le bhsúlacha ar a bhí seán sin a rís ar an siomh fólam TG Ceathair chomá le gach mír eile tá sa stór staidéirein. Is féidir mu de leannacht ar na meáin shóisialta chomá, tá muid gnóthach ar X, Insta agus TikTok faoin leanim fólam TG Ceathair.
Cunnigí web is leanagí muid. Cudí go gastar ar a chéile rísmuid, cunnigí placa ólais le fólam TG Ceol. Slán go fóil.